Українська «Січ» успішно вийшла на земну орбіту. О пів на шосту вечора ракета-носій компанії SpaceX підняла наш супутник у космос. Уперше з 2011-го. Розробляли його 5 років у Дніпрі на КБ «Південне» і дали назву «Січ-2-30» на честь 30-ї річниці незалежності України. Все компоненты этого спутника, они только украинского и европейского происхождения. Спутник Січ-2-1 способен принимать информацию в полосе там, 36, по-моему, километров на 670 километров и с разрешением 7 метров на пиксель. То есть фактически перед тем, как искать иголку в стогу сена, сначала нужно найти стог. Именно эту задачу и предназначен решать спутник дистанционного зондирования Земли Січ-2-1.